Уӕ хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны. Ӕмгуыстад ӕмӕ 2026 азмӕ куысты планы фӕдыл бадзырд бафыстой президенты администрацийы къухдариуӕггӕнӕджы хӕдивӕг Тыбылты Алан ӕмӕ Уӕрӕсейы ахуырадон организацийы генералон директоры хӕдивӕг Георгий Будный. Ног азы республикӕйы скъоладзаутӕн ӕмӕ студенттӕн каст ӕрцӕудзысты лекцитӕ. Уӕлдай хъусдард здӕхт ӕрцӕудзӕн патриотизмы темӕмӕ. Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы боны агъоммӕ хъӕппӕрис хӕссӕм Уӕрӕсейы Федерацийы хъайтартимӕ форум ауадзыны тыххӕй. Уыдон радзурдзысты иууыл уӕззаудӕр рӕстӕджыты Райгуырӕн бӕстӕмӕ уарзондзинад ӕмӕ адӕмы иудзинады ахсджиагдзинады тыххӕй, загъта Тыбылты Алан. Хуссар Ирыстоны цӕрджытӕн ма сӕ бон уыдзӕн зонындзинӕдты ӕхсӕнады уадзгӕ проектты архайын. Мах ныридӕгӕн активонӕй кусӕм Хуссар Ирыстоны фӕсивӕдимӕ. Уыдон архайынц нӕ зонындзинӕдты марафоны. Фыццаг уал ӕрбаиу вӕййынц Цӕгат Ирыстон ӕмӕ ӕндӕр регионты мадзӕлттӕм. Дарддӕр дӕр ӕмгуыстад кӕндзыстӕм, банысан кодта Георгий Будный. Мыхуыры рацыд англисаг-ирон фразеологон дзырдуат. Йӕ презентаци йӕхимӕ аздӕхта ахуыргӕндты, ахуыргӕнджыты, студенттӕ ӕмӕ лингвистты хъусдард. Ацы проект у бирӕазон куысты фӕстиуӕг. Чиныг рауадзыны нысан у ирон ӕвзаг бахъахъхъӕнын ӕмӕ рӕзын кӕнын, цӕмӕй ӕндӕр ӕвзӕгтыл дзурджытӕн йӕ ахуыр кӕнын ӕнцондӕр уа. Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты уагъд ӕрцыд нысаниуӕгджын цау англисаг-ирон фразеологон дзырдуаты фыццаг томы презентаци. Ацы уникалон рауагъдад у ахсджиаг къахдзӕф куыд ирон, афтӕ англисаг ӕвзаг ахуыр кӕнын кӕй фӕнды, уыдонӕн дӕр. Афтӕ ма уӕрӕхдӕр кӕндзӕн ӕхсӕнкультурон коммуникацион фадӕттӕ. Дзырдуатыл бакуыстой англисаг ӕмӕ фӕсарӕйнаг ӕвзӕгты кафедрӕтӕ. Это первый в истории нашего языка, во всяком случае, первый такой словарь фразеологический, англо-осетинский, в котором встретились английская фразеология и осетинская фразеология, надеюсь, обогатив друг друга и, так сказать, раздвинув некие известные горизонты уже зафиксированной фразеологии. Дзырдуаты презентаци йӕхимӕ аздӕхта ахуыргӕндты, ахуыргӕнджыты, студентты ӕмӕ лингвистты хъусдард. Уый у ахӕм хуызы фыццаг куыст, кӕцы ахъаз уыдзӕн ӕрмӕст иртасджытӕн нӕ, фӕлӕ ирон культурӕ ӕмӕ ӕвзагмӕ чи цымыдис кӕны, уыдонӕн дӕр. Бирӕ азты куысты фӕрцы ахуыргӕндтӕ ӕрӕмбырд кодтой мингай фразеологион иуӕгтӕ, кӕцытӕ ӕвдисынц ирон адӕмы егъау дуне ӕмбарынад ӕмӕ культурон спецификӕ. Дзырдуаты фыццаг томмӕ хаст ӕрцыд 2948 фразеологион иуӕджы. В нашем словаре вы найдете около 3000 фразеологических единиц, которые охватывают различные аспекты жизни, культуры, традиций англичан и осетин. Мы уделили особое внимание не только переводу, но и контекстуальному использованию фразеологизмов, что помогает пользователям лучше понять их значение и употребление. Для этого мы включили примеры из англоязычной литературы, что делает наш словарь очень полезным инструментом для изучения языка. Нӕ дзырдуат ӕрмӕст дзырдбастыты ӕмбырдгонд нӕу. Мах тырныдтам ирон фразеологизмтӕ ӕххӕст арф ӕмӕ хъӕзныгдзинад адӕммӕ хӕццӕ кӕнынмӕ англисаг ӕвзагмӕ тӕлмацгондӕй, кӕд фадат ратдзӕн ӕппӕт дунейы адӕмӕн нӕ культурӕ ӕмӕ традицитӕ хуыздӕр бамбарынӕн, банысан кодта ирон литературӕйы кафедрӕйы доцент ӕмӕ рауагъдады редактортӕй сӕ иу Биазырты Алла. Чиныгӕн нырма рацыдис йӕ фыццаг том, тынг стыр ӕмӕ егъау куыст ис дарддӕр дӕр ӕмӕ мӕ фӕнды, мӕ зӕрдӕ уын зӕгъы, цӕмӕй ацы чиныджы рухсмӕ рацыд куыд федтат, афтӕ ӕнцон ӕнӕлазӕй иннӕ чингуыты рухсмӕ рацыд дӕр цы фенӕм. Словарь рацыд Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты ректор Тедеты Вадимы ӕххуысӕй. Уый банысан кодта, канд дзырдуаты хъӕзныг мидис нӕ, фӕлӕ ма йӕ ӕддаг бакаст ӕмӕ нывӕст дӕр. Я хочу отметить, что много лет, как велась работа над этим словарем, много авторов и те, которые выполняли непростую техническую работу. Это и верстка, а издание такое вот первого тома масштабное, потому что на самом деле там и верстка сложная с учетом тематики этого словаря, но и все другие моменты, которые мы как раз были свидетелями этого, и все, кто приложили руку к изданию словаря. первого тома. Всем огромное спасибо. Самое главное, что наконец-то сегодня университет располагает возможностями, когда любой ученый может издавать научную литературу. Ацы проект у бирӕазон куысты фӕстиуӕг. Чиныг рауадзыны нысан у ирон ӕвзаг бахъахъхъӕнын ӕмӕ рӕзын кӕнын, цӕмӕй ӕндӕр ӕвзӕгтыл дзурджытӕн йӕ ахуыр кӕнын ӕнцондӕр уа. Биазырты Стелла, Куыдзеты Азӕмӕт, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд «Абон». Куыстуарзаг адӕймагӕн йӕ архайды вӕййы хорз фӕстиуджытӕ. Уый йӕхи дӕнцӕгыл ӕвдисы не мзӕххон Джиголаты Харитон. Йӕ кармӕ ӕнӕкӕсгӕ ныр дӕр иу бон ӕнӕ куыст нӕ фӕразы. Рацыд бирӕ зындзинӕдты сӕрты, фӕлӕ йӕ цардуарзондзинад нӕ фесӕфта. Джиголаты Харитоныл ӕрӕджы сыххӕст 93 азы. Ахӕм кары адӕймаг хуымӕтӕджы истори нал хъахъхъӕны, йӕхӕдӕг дӕр йӕ хай свӕййы. Ӕз райгуырдтӕн Гӕнасуры. Афтӕ хуыдтой, ерын дӕр афтӕ хуыйны. Уырдыгӕй рацыдтӕн, ам скъоламӕ бацыдтӕн. Значит, 41-йӕ восьмоймӕ фӕфыдӕбон кодтон. Фермӕйы фӕкуыстон цӕрӕнбонты. Рӕуӕдгӕсӕй, хъомгӕсӕй, уӕрыккӕсӕй. Фермӕты фервӕзтӕн. Ӕмӕ ме мбӕлттӕ Чъребамӕ хуыдтой. Чъребайы райдыдтон кусын. Ӕмӕ хау 30 лет фӕкуыстон. Благоустройство дӕр акуыстон, больница дӕр акуыстон, канализатор слесарӕй куыстон. Харитонӕн йӕ сабибонтӕ тагъд фесты. 9 азы йыл куы цыд, уӕд амардысты йӕ ныййарджытӕ, ӕмӕ йӕ хъомыл кодта йӕ фыдыфсымӕр. Уӕд бамбӕрста, адӕмӕн ӕххуыс кӕнын у стыр арфӕйаг хъуыддаг. Харитон кӕддӕриддӕр куыста зӕрдиагӕй. Куыстӕй никуы тарсти, хъаст никуы кодта. Хӕсты фӕстӕ фесӕфта йӕ цӕсты рухс, фӕлӕ йӕ ныфс нӕ саст. Уый ныхмӕ сси ноджы тыхджындӕр, фӕразондӕр. Восьмой азмӕ ӕз мӕ къух иу ран не руагътон. Ацы гуырды куы ӕрбабырстой, зӕрдӕ ме удӕн тӕрсы. Мӕ цӕссыг райдыдта кӕлын. Ерын нӕ зӕгъдзынӕн, хос мын дзы бакалдтой, афтӕ нӕ зӕгъдзынӕн, исчи мӕн цавта. Просто йӕхигъӕдӕй цӕссыг калди, мӕ иу къуыри мӕ саугуырм бадӕн. Ерын афтӕ 10 азы фыдӕбон кӕнын. Адон мӕ уадзгӕ нӕ кӕнынц. Мӕнӕн та мӕ бон нӕу иу бадын. Сугтӕ дӕр мӕ сӕтты хӕсгӕ дӕр мӕ нӕ уадзынц, хӕсгӕ дӕр сӕ кӕны, фӕлӕ ахаудзынӕн. Ма куыд ахаудзынӕн, мӕхицӕй фылдӕр мӕхи чи уарзы. Мӕнӕ, дам, ду фӕцӕласта кӕддӕр лӕджы мӕ хъӕр кӕны: «О, Хуыцау, баххуыс, дам, мын кӕ!» Мӕнӕ, дам, Хуыцау радзырдта: «Уымӕ, дам, дын цы баххуыс кӕнын, дам, дын ӕххуыс кӕн, фӕдам, дӕ цӕнгтӕ дӕлӕ не сты. Дӕ цӕнгтӕ дам атил. Мӕ, дам, дӕ ӕнцондӕр уый цӕй тыххӕй зӕгъы. Куы нӕ фезмӕлай. Ерын, допустим, зӕгъгӕ, иннӕ дӕле куырмы, уӕд бӕстӕ иннӕрдӕм афӕлдӕхи. Хъысмӕт ын баххуыс кодта, радта йын хорз бинойнаг, кӕцыимӕ 28 азы дӕргъы фӕцардысты уарзондзинады, кӕрӕдзийӕн кад кодтой ӕмӕ иумӕйаг куыстыл хӕст уыдысты. Йӕ бинойнаг уыд Цӕгат Ирыстонӕй, базонгӕ сты диссаджы уавӕрты. Ме фыдыхо чидӕр фӕзиан Дменисы. Уырдӕм ӕрбацыди. Ӕмӕ федтон уӕртӕ чызги 16 азы йыл цыди. Ралид-балид райдыдтон, ралид-балид райдыдтон, ӕмӕ куыд ӕртасын кӕнынц. Мӕ иу куы фӕцӕйцыдтӕн, ӕд-иу авды фыццаг ахызти. А, мӕллӕу! Мӕ дӕ цардмӕ ӕркӕс. Куыддӕрты, куыддӕрты сабыр стӕм, ростом кӕрӕдзи, чындзытӕ рыййӕфтон, рисгӕ мӕ ницы кӕны, табу Хуыцауӕн. Сывӕллӕтты дӕр рыййӕфтон, сабырӕй цӕрын мӕхицӕн. Харитоны иууыл хуыздӕр чи зоны, уый у, бирӕ азты дӕргъы йӕ фарсмӕ чи уыд, уый, Гӕбӕраты Заретӕ, кӕцы Харитонимӕ бавзӕрста цинтӕ дӕр ӕмӕ фыдӕвзарӕнтӕ дӕр. Ӕз молодой дӕн, то йӕ тӕккӕ ӕмбарын лыди. Мӕ афтӕ сахуыр кодта, мӕ нӕ сӕрд куыд ӕмбӕлы, афтӕ ацыди. Куыст никуы ныууагъта, тынг дзӕбӕх ирӕй фӕцардыстӕм. Мӕ сарӕзтам алцыдӕр, ӕртӕ сывӕллоны нын уыди. Ӕртӕн дӕр институттӕ фӕуын кодтон, чындзӕхсӕвтӕ сын скодтон. Ӕмдыхӕй змӕлыдыстӕм нӕ дыууӕ дӕр, кӕрӕдзи мбӕрстам. Афтӕ алы джиппӕй дӕр ӕхцатӕ систам ӕмӕ сӕрывӕрдтам. Макуы сӕм ма срӕдавӕр, сахсдзысты дӕ. Уыдон, дам, мӕхи куыстысты. Уыцы уӕззау хӕсты зындӕр мысинӕгтӕ Заретӕ бахъахъхъӕдта йӕ зӕрдӕйӕ. Иумӕ бавзӕрстой ахӕм хъуыддаг, кӕцыйыл дӕсгай азты фӕстӕ дӕр зын у дзурын. Сӕ дыууын ӕртӕаздзыд чызджы куыд фесӕфтой, уыцы хабар. Сӕ хъӕбулы хъӕбулыл афӕдзы ӕмӕ мӕйттӕ нӕмуд цыди, йӕ мад хӕсты куы амард, уӕд. Хӕст куы райдыдта, мӕн мӕ чызг, мӕ насыг лӕппуйы мад амардта. Йӕхи къӕсӕрыл ӕй автобус баскъӕрдта йӕ сывӕллон йӕ хъӕбыс. Афӕзмӕ иумӕ ссыди. Фӕмард кодта. Стӕй сӕ фӕкодта сывӕллон. Рахызт. Уӕд ӕз сарӕзтон йӕ фыд та. Куыстадимӕ куы рбасти, афтӕмӕй кодта йӕ хӕдзарвӕд, куыд уыдаид. Харитон алы хатт дӕр куыста йӕхӕдӕг. Куыстӕй никуы тарст, хъаст никуы кодта. Зӕгъы, кӕд дӕхи къухтӕй дӕ бон у аразын, уӕд ӕй сараз. Ӕмӕ уый амыдта йӕ кӕстӕртӕн, йӕ хъӕбултӕн, йӕ хъӕбулы хъӕбултӕн. Хӕсты иугӕр мӕ мадмӕ мӕ фыд куы амардысты, уӕд мӕ хъомыл кодта мӕ фыдӕфсымӕр. Мӕ ам лӕг нал уыди, ӕрмӕст устытӕ. Мӕ мӕны хӕсты рӕстӕджы цыди дӕсӕм азы уыдтӕн. Мӕ ма алцырдӕм дӕр бӕрста Арика Харитон, Арика Харитон, Арика уырдӕм, Арика цӕгмӕ, Арика. Фӕфыдӕбон кодтон. Йӕ бинонтӕн уый у фӕразондзинады, фӕсивӕдӕн та зӕрдылдарӕн, фыдӕбон, кад ӕмӕ фӕразондзинад дӕнцӕг. Алина Елфимова, Владислав Пащенко, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд Абон. Традицион ссис азы кӕрон Цхинвалы районы ансамбль Амонд-ы концерт. Сӕ раздӕр равдисынц азы дӕргъы бакӕнгӕ куыст, бацӕттӕгонд ӕрцӕуынц ног номыртӕ. Концерты фӕдыл у нӕ уацхӕссӕг Цоциты Фатимӕйы репортаж. Киноконцертон зал Чермен-ы уагъд ӕрцыд Цхинвалы районы культурӕйы ансамбль Амонд-ы концерт. Мадзал ссис ногазон лӕвар ирон кафт ӕмӕ зарды аивадӕн табугӕнджытӕн. Ансамблы къухдариуӕггӕнджытӕ сты Республикӕ Хуссар Ирыстоны адӕмон артист ӕмӕ Хъӕрӕсе-Черкесы сгуыхт артист Санахъоты Сослан ӕмӕ Республикӕ Хуссар Ирыстоны сгуыхт артист Дыгъуызты Владимир. Концертон программӕ байгом кодта мадзаламонӕг Уалыты Аслан. Кӕд сымахӕй исчи нӕ федта хӕхты сӕрты цӕргӕстӕ куыд тӕхынц, кӕд никуы федтат арвы цъӕхы бӕлӕттӕн сӕ кафт, ӕвдисӕн никуы фестут булӕмӕргъы зардӕн, абон сӕ ацы ран фендзыстут сымах, ӕмӕ сын аргъгӕнӕг дӕр фӕуыдзыстут уӕхӕдӕг. Ирон фынгӕн йӕ фидыц ӕртӕ уӕлибӕхы куыд ставта, ирон кӕфтытӕн та сӕ сӕйрагдӕр сӕ рӕсугъддӕр ӕмӕ ахадгӕдӕр у Нарты бӕстӕн ӕм чи рхӕццӕ ис, уыцы алӕмӕттаджы кафт Симд. Концертон программӕ ивтой сӕ иуӕй сценӕ рӕсугъддӕр ӕмӕ алыхуызон кафты элементтӕй хъӕздыгдӕр номыртӕ. Бирӕ сӕлӕггӕдты ансамбль Амондӕн бирӕ дис ахӕм артисттӕ дӕр, кӕцытӕ се взонджы бонтӕй фӕстӕмӕ сӕхи снывонд кодтой кафты дӕсныйадӕн. Абон дӕр архайынц Амонд ансамблы хистӕр къорды. Концерты ма хъуыстысты ирон зарджытӕ дӕр. Уыдоны хӕс кодтой районы культурӕйы управленийы вокалон къорд, кӕцыйӕн къухдариуӕг кӕны Магкаты Маринӕ. Концертон программӕйы фӕлгӕтты ӕххӕстгонд цыдысты ӕрмӕст ирон кӕфтыты номыртӕ нӕ, фӕлӕ ма ӕндӕр бӕстӕты националон кӕфтытӕ дӕр. Концерт рауад тынг цымыдисон ӕмӕ зӕрдӕмӕдзӕугӕ. Артисттӕ алы рӕхыстыл дӕр адӕм ӕмбӕлдысты стыр къухӕмдзӕгъдимӕ. Цхинвалы районы администрацийы сӕргълӕууӕг Бӕззаты Инал банысан кодта, зӕгъгӕ, районы управленийы коллективтӕ радон хатт равдыстой хорз цӕттӕдзинад. Цхинвалский районӕй культурӕйы йӕ ӕвӕццӕгӕн сӕттӕ дӕр. Абоны боны ансамблтӕ иу дӕр нӕу. Мӕнӕ уӕхӕдӕг федтат, адӕм куыд ӕмзагъд кодтой, лӕугӕ цы сосфа, хуызӕн ӕгъдау цы равдыстой, хауыл ссыди, хауыл баст у алцыдӕр. Сӕ куыст, се гъдаумӕ, сӕ сӕттӕзинад. Зӕгъӕн ис, ӕмӕ ацы изӕр адӕмы зӕрдӕты кӕй ныууагъта арф ӕмӕ хъарм фӕд. Рӕсугъд фидыдтой тынг, сӕ нарӕдтӕ, куыд зарыдысты, куыд кафыдысты. Тынг фӕст мӕ зӕрдӕмӕ. Тынг фӕцыди мӕ зӕрдӕмӕ сӕ концерт. Тынг дзӕбӕх равдыстой сӕхи артисттӕ. Тынг фӕцыди мӕ зӕрдӕмӕ симд, хонгӕ ма иууылдӕр. Танцы были восхитительные, трюки мальчики показали прекрасные. Одним словом, был хороший концерт. И я хочу в преддверии Нового года пожелать им всем крепкого здоровья, счастья, радости, благополучия, удачи. Ансамблмӕ дарддӕр дӕр ис бирӕ хорз фӕндтӕ, ныр та уыдон сӕхи цӕттӕ кӕнынц хыгъдон концертмӕ. Уый фӕстӕ отчетный концертмӕ райдайдзыстӕм цӕттӕ кӕнын. Отчетный концертмӕ ноджы хъуамӕ ног кӕфтытӕ сӕвӕрӕм, ног зардтӕ уыдзӕнис. Афтӕ дарддӕр кусдзыстӕм. Ахӕм мадзӕлттӕ стыр ӕхцондзинад ӕрхӕссынц ирон аивады табугӕнджытӕн ӕмӕ сты ӕнӕмӕнгхъӕуӕг ирон кафт ӕмӕ зарды парахат кӕнынӕн. Социты Фатимӕ, Владислав Пащенко, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон. Хӕрзаудӕн фонд Амонд рауагъта 2026 азы къӕлиндар. Уым мыхуыргонд ӕрцыдысты ирон адӕмы динон бӕрӕгбонтӕ дӕр. Къӕлиндары лӕмбынӕгӕй фыст ӕрцыд нӕ фыдӕлтӕ цы стыр бонтӕ нысан кодтой ӕмӕ сӕ абоны бон дӕр куыд ӕмӕ кӕд хъӕуы нысан кӕнын, уый фӕдыл информаци. Къӕлиндарыл ма сты Ирыстонӕй сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы зонӕйы йӕхи хъӕбатырӕй чи равдыста ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы хъайтары ном лӕвӕрд кӕм ӕрцыд, уыдон къамтӕ. Зындгонд боксер Гасситы Мурат иууыл уӕззаудӕр уӕзы категори ссис ӕппӕт дунеон боксы ассоциацийы версимӕ гӕсгӕ дунейы чемпион. Ахӕм ӕнтыст Муратӕн йӕ къухты бафтыд Дубайы уагъдцӕуӕг боксы изӕры. Къубрат Пъулевы куы рамбылдта, уӕд. Мурат йӕ ныхмӕлӕуӕджы нокаут арвыста тохы ӕхсӕзӕм раунды. Дарддӕр базонгӕ нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгосӕст бонӕй 1 градус, ӕхсӕвы та 0. Дзауы районы асӕст боныгъӕд бонӕй 2 градусы уазал, ӕхсӕвы та 3. Къуайсайы дӕр асӕст боныгъӕд бонӕй 3 градусы уазал, ӕхсӕвы та 5. Уардзӕн мит. Ленингоры районы хур боныгъӕд бонӕй 1 градус, ӕхсӕвы та 1 градус уазал. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы та уыдзӕн ивгосӕст бонӕй уыдзӕн 1 градус, ӕхсӕвы та 1 градус уазал. Ахӕм уыдысты нӕ боны хабӕрттӕ. Нарды фембӕлдмӕ эфиры.